Kalem-kalem mas. Kalem-kalem mas. Ekstrim. Ngeri loh. Kita jalan di air terjun. Posisinya mau ke air terjun. Catch 'em all. Iya, ini tapi bikin saya nuwes sidang itu. Lali ya betul. Padi kan lewat pincer kono ya. Ini kurang dompet Erwin ya jadi. Itu jam yuk. Kapan kita udah akhirnya saya iya.
ya aku udah sumpah. Ngilu aku udah. Masih ada lagi gitu Pak. Mas. Kita jalan di air terjun. Posisinya mau ke air terjun. Yang atas katanya retak itu ya lemah bekas ceritanya. Oke guys, lanjut. Wih, jalan nih. Siapa itu? Anyep lur. Mandi. Mati. Ampun. Mandi, guys. Enggak. Enggak. Oke. Oke. Rambutnya aku tak kenal, Kak. Aku tak kenal. Ini video aja. Kayak gitu. Ya engko tak kedelane konten lah. Bungas mesti. Oke guys. Wayahe pulang. Oke.